syml annibyniaeth ar bydd Cymru. O dan Llywodraeth Llafur, mae Cymru yn wlad glotach. Mae gwledydd llai yn Ewrop yn llawer gwell. Ein dymuniad ni yw ymuno'r gwledydd llai. Mae'n bosib. Ar ôl 20 mlynedd o ddatganoli, o dan rheolaeth llafur mae Cymru wedi syrthio'n bell tu ôl gwledydd Prydain. Mewn iechyd, mewn addysg a mewn safonau byw yn gyffredinol. Ac eto mae'r pleidiau eraill i gyd wedi methu a rhoi unrhyw gweledigaeth cyson o beth y gall Cymru llwyddiannus bod. Ar ôl 90 mlynedd, dydy Plaid Cymru ddim yn cael pleidlais 90% o'r etholaeth. Mae hwn yn darged mawr i ni anelu at. Cofiwch bod 5 plaid yn galw am annibyniaeth yn Catalwnia. Dydyn ni ddim yn blaid o'r chwith nac o'r de, ac yn bendant dim yn blaid o'r canol. Enghraifft, rydyn ni'n cymeradwyo y syniad o gael incwm i'r dinesydd, ac mae llawer o bobl yn dweud mai polisi y chwith yw hwnnw. Ar yr un pryd, ni'n cymeradwyo cael cyfredd treth fflat, ac mae llawer o bobl yn dweud mai polisi y dde yw hwnnw. Rhowch y ddau at ei gilydd, a beth sydd gynnwch chi yw nid cyfaddawd, ond ffordd pwerus i nerthu'r economi, hybu menter, a rhoi tegwch go iawn ledled y gymdeithas. Byddwn, rydym yn cefnogi'r cynulliad fel sefydliad dros dro, ond ddim y Llywodraeth Llafur yma. Yn y pen draw, dim ond Llywodraeth Sofren i Gymru fydd yn medru gwneud gwahaniaeth dros Gymru. Mae'r broses hon yn cychwyn heddiw.